Ibumu itu loh. Kono suasanane apik. Suasana di kayak dari mana rumahnya kayak villa neng hutan-hutan kayak. Ah, betul. Itu ada ayam ya. Kayak anak ini kayak apa kayak villa. Nek kok ngisor ra ketok sepono-pono. Wis klopo niku. Ayo guys, lihat ada pemandangan rumahnya Mbak Sela. Suaminya tadi mana? Danu, kopi mari. Kok ada di atas menara yang tinggi. Itu ada rumah. Kalian lihat. Nah, rumah kan. Itu ada danau.